Bener deh, hamil lagi. Masya Allah. Lu denger dari mana lagi? Entong dengar itu dari Mpo Lela sama Mpo Zenab. Katanya sih emak hamil. Eh, Tong, mak kasih tahu ya, lu kagak usah dengerin mulutnya mereka berdua. Mereka berdua tuh tukang gosip. Lagian yang kagak-kagak aja, emak mau hamil dari mana? Suami aja kagak punya. Babe lu kan udah lama meninggal. Iya. Sabar tuh. Gimana nggak hamil? Tiap malam tuh Pak Sabar selalu nyata. Jadi Pak Ustadz tadi subuh ketemu sama si Entong. Masalahnya dia semalaman kagak pulang, Pak Ustadz. Mungkin dia tidur di musola kali nemenin si Salim. Kenapa lu, Fatime? Hah? Gak tahu nih Pak Ustadz. Ayo mual banget. Bentaran nih, ayo ke belakang dulu ya. Iya. Pak Ustadz, ngapa? Ngapa Fatimah? Suka angin. Bener kan apa yang kita duga selama ini kan? Ya, kalau Fatimah entu bunting gara-gara serong sama Pak Sabar. Astagfirullahaladzim, lu ngomong jangan asal ngejeblak aja lo pada lo. Ih, sumpah yakin busung golokokin musiknya ditabokin. Astagfirullahaladzim, aduh, kenapa gue yang ditabok? Aduh, maaf Ustadz, maaf. Lah bener kok Ustadz, nyong weruh dewek. Lah si lakine kue datang tiap malam oleh Fatimah, yakin bener. Laganya aja kayak orang suci, nggak tahu nih ada main sama Duda. Munafik, munafik. Ya udah jangan ngomong sembarangan lo ah. Nggak terbukti juga lo. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan, pembantaian di Irak lo. Masa Allah kurang bukti? Ya udah ketahuan. Oe, oe, ngidam enak. Itu namanya bunting. Kita ini perempuan Pak Ustadz, udah pernah ngerasain yang namanya bunting. Pulang nggak lo? Pulang nggak? Bubar. Ya, orang bunting kan muntah, enak, bener kan? Pak Ustadz? Hah? Kenapa Pak Ustadz? Kok ngeliatin ayah yang kayak begitu? Enggak kenapa-napa. Lu nggak apa-apa kan? Tinggal enek-enek dikit. Ya udah deh, gue balik dulu ya. Oh iya. Lupa deh tuh, perutnya diikat. Waduh, Tong. Babe kagak sangka, Tong. Lo bisa beresin tuh gapura dalam atu malam. Kerjaan lo bagus, rapi. Aduh, nggak kayak aduh, blok ini nih. Abang main gaplok aja. Tong, itu ngomong-ngomong kerjaan lu bisa kelar satu malam itu bagaimana mulanya? Satu malam? Gimana jalan ceritanya, Bos? Ya, kalau enteng mah cuma berdoa aja. Kan katanya Pak Ustadz, ud'uni astajib lakum. Berdoalah, maka akan kukabulkan. Ya udah, enteng berdoa aja sama Allah. Pas azan subuh, tahu-tahu semuanya udah berubah jadi rapi begitu. Oh, jadi begitu, Tong. Tong. Karena kerjaan lo rapi, bagus. Nih, engkau kasih persen nih. 1, 2, 3, 4. Ah, ambil aja semua nih. Hitung-hitung aja, ongkos lembur. Entong dikasih duit. Ini buat entong, Kong. Iya, ambil deh. Nah, kalau gitu makasih ya, Kong. Iya. Pokoknya kita juga harus dapetin duit. Ya, cari tuh duit. Lo mau, Min? Baba, saya jadi enak nih. Biar Baba hitam, biar Baba gendut, tapi Baba ganteng, Min. Jelek. Mau kagak lo? Ba, benar. Iya. Ini jatah lo. Aduh, aduh, aduh. Tampar tangan enteng banget ke preman pasar induk. Kong, dari mana lo? Dari rumahnya Kong Nirin, habis lembur. Ade-ade aja lo, Tong. Lo pikir kuli bangunan pakai lembur segala. Waduh, waduh. Hihi. Ade ame Mpok Tiri akur nih. PDKT, PDKT. Iya. Tong, lu bakalan punya adik baby. Jamileh, gua kagak nyangke ya. Babe lu yang alim gitu. Yang selama ini jadi panutan kita-kita, bisa-bisanya serang sama mamanya si Entong. Masya Allah, empok-empok pada ngomongin apa sih? Yaudah ya, Tong, kita pergi aja, nggak usah dengerin ya. Ayo, ayo, bego ya. Ayo, ayo, bapaknya bikin cekdung anak orang. Bunting. Mana nih anak-anak nih? Nah, itu dia. Mat, sini. Cepetan. Ah, kalau dipanggil lelet amat lu. Kayak ayam ketelak karet. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Ustadz, ada apa sih? Ada apa. Udah deh, jangan pura-pura deh. Gua udah tahu lu tuh udah memfitnah si Entong di tempat kerjanya Kong Nirin, ya nggak? Ya? Iya, Pak Ustadz. Ini kan Isra Mi'raj. Kita ini lagi ngerayain Isra Mi'raj. Ngerti loh Isra Mi'raj apa? Apa sih? Isra Mi'raj itu Isra ditambah Mi'raj. Jadi Isra Mi'raj. Kalau Mi'rajnya ditaruh di depan, jadi Mi'raj Isra, bukan Isra Mi'raj. Kita juga udah pada belajar kali, Pak Ustadz. Pintar juga lo demek. Salah tau nggak? Gimana sih lo? Coba lo, Mat. Misro itu bukannya temannya Combro. Astagfirullahaladzim, makanan lagi. Nih dengerin semua nih ya. Isra Mi'raj itu adalah perjalanan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Terus dia Mi'raj ke Sidratul Muntaha. Nah itu namanya Isra Mi'raj. Makanya kita harus banyak-banyak ibadah, banyak-banyak berbuat baik. Jangan saling fitnah. Pokoknya sekarang juga nih, gue minta lo pada minta maaf sama Sintong. Jangan sampai enggak. Salam. Bengal amat tadi nih anak-anak nih. Ayo cepetan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok lu baru pulang sih, Tong? Mak, emangnya Mak bener ya hamil lagi? Masya Allah. Lu denger dari mana lagi? Entong dengar itu dari Mpo Lela sama Mpo Zainab. Katanya sih Mak hamil. Tong, Mak kasih tahu ya, lu kagak usah dengerin mulutnya mereka berdua. Mereka berdua tuh tukang gosip. Lagian yang kagak-kagak aja, Mak mau hamil dari mana? Suami aja kagak punya. Babe lu kan udah lama meninggal. Iya. Sabar tuh. Gimana nggak hamil? Tiap malam tuh Pak Sabar selalu nyatronin dia. Nih, Mak, Entong ada duit dari Kong Nirin buat beli susu deh, Mak. Susunya ada Entong. Ih, nih anak. Kan mau udah bilang itu kagak benar, kagak benar. Kasian kan anaknya tuh. Ini benar duitnya dari Kong Nirin. Emangnya lo habis ngapain? Habis bantuin Bang Samin. Ya udah, kalau gitu dia duitnya sama tabung. Bakal sekolah lo ntar. Udah sekarang lo pergi mandi sana. Iya, Mak. Entong masuk duluan ya, Mak. Iya. Makanya ada-ada aja. Tapi tuh anak ada aja ya rezekinya. Pak, ngapain pada ngeliatin aja, Pak? Kita pindah aja yuk. Kita gosip tempat lain yuk. Masya Allah, ini gerombolan pada mau kemana? Pada mau demo? Bawa pentungan segala. Siapa yang mau didemoin? Ge, Ustadz, Pak Sabar gue kan wis ketahuan banget nek lagi ana maksiat karo si Fatimah. Ye, usir aja udah tuh Pak Meno sama Pak Sabar. Lo nggak bisa nuduh sembarangan, belum ada buktinya. Bukti apa lagi si Fatme udah bunting. Interupsi Pak Ustadz. Ada yang saya mau omongin nih. Kalau bisa yang diusir jangan Fatime. Kesian Pak Ustadz. Mendingan yang diusir Pak Sabar aja, bagaimana? Jadi Pak Sabar aja yang diusir. Lu malah bikin kisruh lu. Bukan nenangin warga. Gimana sih pemikiran lu? Ini semua bubar, pulang. Ini juga nih yang perempuan-perempuan nih. Ngapain di sini? Dicariin laki lu baru rasa lu. Pulang. Pulang. Kalau kasih tahu. Lu ngapain masih di sini? Saya juga bingung Pak Ustadz ngapain di mari. Nah, kalau bingung nih gua kasih tahu ya. Pulangnya ke sono tuh, ya. Udah, pulang. Assalamualaikum. Barang Pak Ustadz, saya takut. Be, Babe serius sama Mpok Fatime? Ya serius dong. Emang dipikir main-main apa Babe? Gini ya, Pak Sabar. Dengar-dengar kabar sini, Fatime tuh udah mana ya? Maksud aye, si Fatime ini perutnya udah, aduh jadi bingung gue ngomongnya nih. Iya, soal perut Fatime kan? Ha. Fatime tuh udah cerita semua. Jadi bener, Pok Fatime udah... Muntah-muntah maksudnya?